шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Аусура иацнаҵоит Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр. Уажәтәи аминуҭқәа рзы ишиашоу аефир аҿы ҳаҟоуп Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Бзиала шәаабеит, сколлегацәа, иҭабуп аамҭа ԥшааны иахьа шәахьымҩахыҵыз. Здравствуйте, коллеги! Рада приветствовать вас в пресс-центре Абхазского телевидения. Ҳаҭыр зқәу сколлегацәа, иахьатәи ҳазҵаарақәа рҭак ҟаиҵоит Гәдоуҭа араион ахада Руслан Ладариа. Ҳазлацәажәо темоуп ашықәс аихшьаалақәа. Иара ашықәс аихшьаалақәа ртәы анаҳҳәа, Руслан Михаил-иԥа, зегь раԥхьаӡа инаргылан шәа шәахь исымоуп азҵаара. Изеиԥшраз сынтәатәи ашықәс Гәдоуҭа араион азы? Иарбан лҵшәақәоу шәара иазгәашәҭарц шәылшо, насгьы ашықәс алкаақәа ҟашәҵарц сҭахуп иааидкыланы. Бзиара жәбааит, ҽаанбзиала шәнеиааит, иҭабуп ааԥхьара ахьсышәҭаз. Иааркьаҿны иуҳәозар, сынтәатәи ашықәс еидкыланы ҵыԥхтәи иареи еиҿырԥшны иуҳәозар, ашықәс цәгьаӡамызт, ибзиан ҳәа ус агәаанагара ҳамоуп. Араион аганахьала абиуџьет ахарҭәаароума, егьыс еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рзы дҵас иадҳҵаз шамахамзар зегьы ҟаҵо ҳаауеит. Зегь раԥхьа иргыланы уи, нас, абиуџьет аҿы аус зуа арҵаҩцәа роума, аҳақьымцәа роума, иара убас иҵегьы ахырхарҭақәа рыла ааԥынра хәыҷык еиҵахарақәак ҟалазаргьы, ианаамҭоу рулафахәқәа роуа, нас, ҳаауеит. Уажәы иара абри ашәахтә еизгара аганахьала иуҳәозар, ашықәс анҵәарагьы уамак агьагӡам, аха урҭгьы дҵас ирымаз рыдҵақәа инарыгӡаратә еиԥш иаҳбоит. Убри азыҳәан ҳгәы иаанагоит, иааиз ҳазҭоу ашықәс ҵыԥх аҵкьыс еицәаӡамызт, еиӷьын, агәыӷра ҳамоуп ҳаԥхьаҟа иааиуагьы сынтәатәи еицәамхап ҳәа. Иҭабуп идуӡӡаны, сколлегацәа, азҵаарақәа шәымазар? Коллеги, вопросы? Аихьӡарақәа анышәҳәа, иаҳа иалышәкаауеи ашықәс аҩныҵҟа, нас, аекономика аганахьалоума, акультура аганахьалоума, иарбан конкретла? Ишыжәдыруа еиԥш, араион еиуеиԥшым аусқәа рыла еиҿартәоуп, уи аспорт, уи акультура, уи аекономика, уи ақыҭақәа. Хабалагь, нас, иара ишахәҭоу еиԥш, ақыҭақәа рҿгьы, нас, аԥсҭазаара цоит, уагьы иҟаҵақәоу, иара акультура аганахьала, егьи аспорт аганахьала имаҷӡам. Иахьа иаазыркьаҿны иуҳәозар, Гәдоуҭа араион аҿы, иашаҵәҟьаны, нас, уи иара иҳагугьы шырацәоу ҳдыруеит, избан акәзар, иуоуо аҟәрышь алоуп, нас, иҟоуҵаша зегьы, зегьы ҳархьымӡазаргьы, ус уажә иалкааны, абри аганахьала зегь реиҳа еиӷьны ахы аанарԥшит ҳәа сызшәаҳәаӡом, избан акәзар, излауала хабалакь ҳаиԥшны ҳаауеит, ус сгәы иаанагоит. Абиуџьет атәы анаҳҳәа, зегь раԥхьаӡа инаргыланы иазгәаҭатәуп Гәдоуҭа араион абиуџьет хазырҭәаауа атуристтә сезон шакәу. Сынтәатәи асезон зеиԥшраз, иааидкыланы иаҳҳәозар, иазԥхьагәаҭаны иҟаз абри аҟәрышь ахарҭәаара залыршахама, мамзаргьы иҟазма аиԥҟьарақәа убри аганахьала? Ишдыру еиԥш, Гәдоуҭа араион абри атуристтә сфера иадҳәалоуп, шаҟа ауаа ҳзаауо аҟара, нас, ҳбиуџьетгьы ахарҭәаахоит. Сынтәа уамак ҵыԥх излеиӷьыз ыҟамзаргьы, излеицәазгьы ыҟаӡам. Раԥхьа ашықәс алагамҭа, аԥхын алагамҭа маҷк ауадаҩрақәа аҵазҭгьы, абри август, сентиабр инаркны иаҳа-иаҳа еиӷьхо, ишаҳҭахҵәҟьаз иҟамлазаргьы, сара ицәгьаӡам ҳәа сахәаԥшуеит иахьатәи аамҭазы. Ҭабуп, азҵаарақәа? Гәдоуҭа араион аинвестициатә программа ала шаҟа мааҭ шәзылхыз, шәзыхьӡаз, иҟашәҵаз, иҟашәҵараны иҟоу шәаҳзалацәажәа. Аинвестициатә программа ҳәа хышықәса еицараны иҟоуп, уи 2017-тәи, 2018-тәи, 2019-тәи ашықәсазы. Иахьа ақалақь аҩныҵҟа иаҳҳәозар, ҩ-мҩадук иалгахьеит, акатран ықәҵаны, акатран ықәырҵаанӡа аӡы мҩангагақәагьы, аӡышьҭрақәагьы ԥсахын хаба, урҭ рыҩ-мҩадук рҿы иахьа мызкы аԥхьа урҭ, уи Март 4 ахьӡ зху амҩадугьы, Арӡынба имҩадугьы убарҭ рыҩба заҵәык аанханы иҟоуп, уагьы аӡышьҭрақәагьы, аӡымҩангақәагьы ԥсахуп. Убра абыржәы Арӡынба аҽазыҟаҵара иаҿуп, амҩаду Арӡынбаҿы акаҭран ақәҭәара. Афырхацәа рымҩадугьы, Ӡиӡариа ихьӡ зху амҩадугьы, убарҭ зыӡбахә сҳәаз зегь ԥсахны, акаҭран ықәшьны иҟаҵоуп. Иаанханы иҟоуп март 4, уи амш, аӡынра ҳҭагылоуп, амш иҳанаҭар, ну, иахьа излазбо ала, ҳахьымӡар ҟалап ашықәс нҵәаанӡа убри акаҭран ақәшьра, аха ашықәс ианалаго аплан иара иақәыршәаны ишыҟоу еиԥш ҳахьӡоит. Егьирахь, Лыхны ашкол ишахәҭоу еиԥш аусура иаҿуп, урҭгьы ҳаԥхьаҟа, сентиабр 1 азыҳәан ахәыҷқәа неиратә иҟарҵоит, иара убас абыжьбатәи ашкол Гәдоуҭа ақалақь, урҭгьы еиҵахара рымаӡамкәа иаауеит, Афон аргылара иаҿуп ахәыҷбаҳча, урҭгьы нас рыпланқәа ирықәшәо иаауеит макьана. Ус еиҵахара ыҟаӡам, акзаҵәык аиҵахара ахьыҟоу иахьа, уи абри ақыҭақәа Абгархәы, Ҟәланырхәа, Мгәыӡырхәа, Жәандәырԥшь, убра аӡымҩангақәа рыԥсахраҿгьы убра еиҵахарақәак ыҟоуп, аха уажәы Урыстәылатәи агани ҳара ҳтәқәеи аиқәшаҳаҭратә еиҿцәажәарақәа цоит, сгәы иаанагоит, иааиуа ашықәс аламҭала азыҳәан убригьы иацҵахоит. Иааидкыланы заҟа мааҭ азыԥҵәои Гәдоуҭа араион? Иааидкыланы миллиардк ирзынаԥшуан. Миллиардк ҳәа шәызҿу уи абри хышықәса Хышықәса рыҩнуҵҟа. Аха сынтәатәи ашықәс иалагӡаны иазԥхьагәаҭаны ишәымаз абри шәыплан иарбаз аусмҩаԥгатәқәа рҟынтәи зыҟаҵара шәылшаз инаҷыданы инхаз иарбанқәоу абри ашықәс азыҳәан? Ари ашықәс азыҳәан макьана ус абри акзаҵәык амҩаду, Амҩаду ҳәа шәызҿу? Абри амҩаду, нас уигьы амш азыҳәан хәыҷык иаҳцәынхар ҟалап, аха егьирахь еихьӡо иаауеит, иара изыргыло иаҿу зегьы. Да, пожалуйста, Виталий. Сейчас в Абхазии актуальна тема цитрусовых. Созрел хороший урожай. Как в этом отношении в вашем районе? Ну, конечно, у вас поменьше, чем в Гулрыпшском, но какой урожай намечается собрать, сколько тысяч тонн? Из этих сколько на арендованных каких-то площадях и сколько участников? И какие вообще проблемы с экспортом цитрусовых вот именно в вашем районе? Ну, у нас действительно поменьше цитрусовых, чем в Гульрипшском и Гальском районе. Вместе с тем, в этом году очень хороший урожай, качественный. У нас мало арендованных площадей, у нас и в советское время не было таких больших совхозов там цитрусовых. В основном это все частные подворья. Качество хорошее, а проблемы с экспортом, у нас не стоит отдельно проблема для Гудаутского района там с экспортом. Это проблема общая, которая, ну, вы все знаете, там перевозить частникам очень сложно. Там должны быть контракты, и крупные предприниматели могут провозить. То есть проблемы одни и те же, у нас там отдельных проблем нет. Ну, сколько тысяч тонн у вас урожай? Я думаю, около 5000 тонн. Есть вопросы, коллеги? Руслан Михаил-иԥа, Гәдоуҭа араион ари ақалақь мацара акәӡам. Иааидкыланы хыԥхьаӡара рацәала араион иаҵанакуа ақыҭақәа роуп. Иахьатәи аамҭазы шәа шәраион аҿы ақыҭақәа рҿы зегь раасҭа ихадоу проблемақәаны иарбан иқәгылоу, насгьы изеиԥшроу иааидкыланы иаҳҳәозар аҭагылазаашьа? Гәдоуҭа араион иаҵанакуеит 20 ақыҭа, иара убас ақалақь Афон ҿыц. Ауадаҩрақәа ақыҭақәа рҿы иҟоу, уи ишыжәдыруа еиԥш, ақыҭаҿы аусурақәа нҵәаӡом, еснагь ак ҟаҵатәуп. Иахьа, ишыжәдыруа еиԥш, аԥхынра ақәа ӷәӷәаны иҳазлеин, аԥхасҭақәа ҳазнауит, уи амҩақәа ԥхасҭанатәит, егьыс ауаа изҵалаз ыҟоуп, убри аганахьала ҳара излаҳалшо ала, аҳәынҭқаррагьы аиҳабыра рыцхыраарала, амҩақәа аҟаҵара ҳаҿуп, иаҿуп, џьара-џьара иахалгахьоу ыҟоуп. Ақыҭаҿы зегь реиҳа нас амҩа ыҟазароуп, аӡы ыҟазароуп, алашара ыҟазароуп, убарҭ апроблемақәа зегьы иахьа Гәдоуҭа араион иӡбуп ҳәа са исзыҳәаӡом, избан акәзар уи аганахьала иҵегь иҟаҵатәу даараӡа ирацәоуп. Егьыс ҳара, нас, араион абиуџьет ҳхы иархәаны, ҳара иҳалшо иҟаҳҵараны иҟоу аҟаҵара ҳаҿуп абыржәы. Иахьа Дәырԥшь ақыҭан ахыбра иаҿуп акультуратә хан, даараӡа убри сара иус бзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избан акәзар, иара акультуратә ҵакы змоу хануп, иара уи аханқәа ақыҭақәа рҿы имаҷуп ихгылоу. Убри нас ҳа ҳамчала ахыбра ҳаҿуп. Абас нас излаҳалшо ара ҳара ақыҭа ацхыраара ҳаҿуп. Есышықәса уи шықәсык иҟаҵаны уалгеит ҳәа иауӡом, избан акәзар, ақыҭа еснагь иазҿлымҳара аҭахуп. Коллеги, вопросы? Скажите, пожалуйста, за этот год в вашем районе появились какие-то новые предприятия и созданы рабочие места новые? У нас каждый год появляются новые, как вы назвали, предприятия. Это может быть не совсем предприятия, в основном это гостиницы, это места для размещения, для отдыха туристов. Вот такие дома, мини-гостиницы, гостиницы разной вместимости. Каждый год появляются это и в Афоне, и в городе, и ремонтируются старые здания, и в сёлах, которые близко к морю, каждый год открываются, да, новые. Мы вводим в эксплуатацию гостиницы. В основном открываются туристической направленности. Ҵыԥх, иара атуристтә сезон аламҭалаз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи шәареи шәеиԥылараан иазгәашәҭеит ишаԥҵоу иҷыдоу акомиссиа, абри араион аҿы, шәа шәраион аҿы иҟоу еиуеиԥшым атуристтә обиектқәа роума, еиуеиԥшым аԥсшьарҭатә ҩнқәа уҳәа убас иҵегьы реинвентаризациа аҟаҵара азыҳәан. Аинвентаризациа аныҟашәҵо анаҩсан, хымԥада, абиуџьет ахашәала еиҳахар ахәҭоуп. Аха изеиԥшраз аҭагылазаашьа, аинвентаризациа иаанарԥшыз алҵшәа зеиԥшраз, насгьы ҵыԥхтәи сынтәатәи аҭагылазаашьа еиԥшума, еиҿшәырԥшыр сҭахуп хәыҷык. Убри хыхь зыӡбахә шәҳәаз аусмҩаԥгақәа рыбзоурала иҵегь иацлеит абри асасааирҭақәа рыхыԥхьаӡара, џьара-џьара нас иҿыцны ихыҟарҵақәаз ыҟоуп. Џьара-џьара ҳара ҳахрыцхрааз ыҟоуп қьаадла реиқәыршәара. Избан акәзар, еизаҳӡо иҟоуп ус имҵааӡыкәа иахдыргылогьы, урҭгьы ахаарԥшуа ыҟоуп, аха ус ирацәаӡаны аилагарақәа аарԥшын ҳәа исзыҳәаӡом. Уи, убри аус есышықәса ҳаҿуп, убри ааԥынра, аӡынра ҳалагоит, нас ҭагалан игәаҳҭоит, уи, убри аусгьы иаангылаӡом есышықәса, нас ихаҳарҭәаауеит, еиӷьхоит, есышықәса еиӷьхоит, џьара-џьара иашаҵәҟьаны ацхыраара ахьырҭахызгьы ыҟан, нас ҳауаажәлар роуп, изакәанымкәа иахьиргылазгьы уамак аӡәгьы иԥырхагамзар, излауала шәҟәыла ҳрыцхрааны еиқәҳаршәоит абиуџьет ахарҭәаара азыҳәан, дара рыхәҭагьы аларгылара азыҳәан. Ҭабуп. Азҵаарақәа? Коллеги, есть вопросы? Тут заговорили о предприятиях. Скажите, пожалуйста, вот одно время был такой большой конфликт, который выплеснулся и в публичное пространство, в СМИ. В Лыхны на этом предприятии по производству труб между российским инвестором и местными работниками. Как урегулирован этот конфликт, и если урегулирован, то как? Ну, этот конфликт полностью ещё не урегулирован, насколько я знаю. Но приезжал инвестор, Попов, по-моему, его фамилия, президент республики Рауль Джумкович Хаджимба лично его встречал. Ну, занимаются, пока он не урегулирован, но там очень много таких вещей выясняется, которые, ну, не совсем, наверное, красят нашего тоже инвестора. Поэтому пока точка не поставлена, как говорится. Но работа идёт. Работа идёт, предприятие работает, да. Руслан Михайлович, вы говорили, что основные объекты — это объекты размещения туристов, строятся в Гудауте. Соответственно, как прошёл вообще сезон туристический в этом году? Эту тему как-то мы обошли, подводя итог. Сезон туристический неплохой. Ну, конечно, мы ожидали лучшего, но в связи с тем, что, видимо, крымское направление тоже открылось, там турецкое, оно и так работало. Ну, нам для того, чтобы турист к нам шёл, ещё очень много надо сделать. Это и в сфере безопасности, это и мы должны подтянуть нашу инфраструктуру, то есть это водоснабжение, энергетика. Всё это взаимосвязано. Поэтому нам ещё очень много надо делать в этом направлении, чтобы турист к нам шёл не только летом. Нам очень не хватает, и вот мало очень таких объектов размещения, как санатории, которые могли бы работать и зимой. Вот нам очень ещё много надо делать, в том числе и в Гудаутском районе. Какая-то статистика есть по Гудаутскому району по числу отдыхающих? По числу отдыхающих, ну, точной статистики нет. Но нам наш район, в связи с тем, что там находится пещера Новоафонская, там озеро Рица, посещают сотни тысяч людей. Некоторые на один день приезжают, в основном это люди, которые приезжают на один день. И есть люди, которые и останавливаются там на 10 дней, на 2 недели. В основном это, которые у нас останавливаются, это 5-10 дней. Вот. Сколько всего у вас объектов размещения в районе? У нас, если говорить, около 4000 койко-мест в общем. На днях в абхазском парламенте было обсуждение бюджета будущего года, и один из депутатов поднял такой вопрос несправедливого, на его взгляд. Неадекватного, он так выразился. Ну, он считает несправедливо распределение бюджетного по районам. Он даже, ну, говорил о том, что вот на районы Восточной Абхазии очень мало выделено, а вот Гудаутский он как раз привёл, там и поступления от Рицинского этого национального парка будут и так далее. Ну, в общем, вот он предлагает всё это перераспределить. Ваше мнение по этому поводу, чтобы вы могли ему сказать? Я очень огорчился. Уважаемый депутат назвал финансирование Гудаутского района неадекватным. Но не знаю, почему он так выразился. На самом деле у нас такого нет. Там рицинские деньги отдельно, афонские деньги отдельно. Все деньги попадают в наш бюджет. С этого бюджета финансируется и зарплата учителей, и врачей, и всех других сфер. В чём заключается неадекватность, я не понимаю, потому что... А? Слишком много, считает он. Почему слишком? У нас бюджет 253 миллиона. 170 миллионов из нашего бюджета — это образование. 60 миллионов — это медицина. Мы не зарабатываем пока, чтобы даже зарплату заплатили, это образование, культура, здравоохранение. Только вот на эти отрасли нашего бюджета не хватает. Поэтому, если пещера Афонская и Рицинский национальный парк помогает бюджету Гудаутского района, географически мне кажется, что Гудаутский район тоже находится в Абхазии. Поэтому я не вижу никакой проблемы, если оттуда, какая разница, откуда финансируется? Это всё наш бюджет, абхазский бюджет, в том числе и гудаутский бюджет. Спасибо. Есть вопросы, коллеги? Нет вопросов? Руслан Михаил-иԥа, иара аҵарадырра аӡбахә анаҳҳәа, иара агәабзиарахьчара ҳаназааҭгыла, хәыҷык шәалацәажәар сҭахуп иахьатәи аамҭазы шәраион аҿы ашколқәа рҭагылазаашьа. Хымԥада иҟоуп еиҭашьақәыргылоу, аманшәаларақәа зегьы ахьаԥҵоу ашколқәа, аха убри аан иҟоуп зҭагылазаашьа хәыҷык иуашәшәыроу. Ақалақь аҿы акәымкәа, иара ақыҭақәа рҿы ашколқәа рҭагылазаашьа, нас иара ахәышәтәырҭа, ахәышәтәырҭатә пунктқәа. Ахәышәтәырҭа ирҿыцны иҟаҵоуп, ишыжәдыруа еиԥш, аҳақьымцәа аус руеит, аҳақьымцәа бзиақәа ҳамоуп, угәы иаахәаратәы иҟоуп русушьа. Нас қыҭацыԥхьаӡа аҳақьымцәа ыҟоуп, афельдшертә пункт ҳәа изышьҭоу. ҟаҵаны иҟоуп. Аус ауеит аполиклиника, агәабзиарахьчара аганахьала иаҳҳәозар, аҵарадырра аганахьала, ақалақь аҿы хәыҷ-баҳчак рҿыцны иҟаҵаны аусура иалагеит. Аха ахәыҷ-баҳча рҭагылазаашьақәа шыуадаҩыц иаанхоит, избан акәзар, даҽа ҩ-хәыҷ-баҳчак ааигәа иаҳмыркырада ԥсыхәа амамкәа иҟоуп, убас рҭагылазаашьа ыҟоуп, иажәхьеит, ишәарҭоуп рҭагылазаашьа азыҳәан ахәыҷ-баҳчақәа ҳазхаӡом. Ақыҭа школқәа, иара ақалақь аҿгьы ашколқәа ртәы ҳҳәозар, ашколқәа ҩба аиҭарҿыцра ада ԥсыхәа рымамкәа иҟоуп, акы абжа былны иҟоуп, уагьы ахәыҷқәа 100-ҩык инарзынаԥшуа аҵара рҵоит, аха ҩ-школк рҭагылазаашьа даара ицәгьоуп. Иара убас Гәдоуҭа ақалақь аҿы иҟаӡам, иҟоуп, аха нас ахыбрагьы еиқәшәам, амузыкатә школ ҟаҵаӡамкәа иҟоуп. Ақыҭақәа рҿы Лыхны аремонт иаҿуп ашкол, Аҷандара ашкол ҟаҵоуп, Приморсктәи ашкол аремонт ҟаҵаны иҟоуп, Афон ирҿыцны иргылоуп ашкол, убри ауп акәымзар, егьырҭ ақыҭақәа Дәырԥшьа инамаркны ақыҭақәа рҿы рызегьы ашколқәа аремонт рҭахуп. Уи 28 школ ҳамоуп, убарҭ рызегьы абжеиҳараҩык 20 инарзынаԥшуа ашколқәа аремонт рҭахуп. Иара абри аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟаҵоу иара алҵшәақәа анаҳбарҭоу аамҭазы иҟоуп, иаҳҳәап, анхацәа, араион анхацәа рҟынтәи дара гәаанагарақәакгьы. Иаагозар, зыҟаҵара иалагаз, аха ихдмыркәшаз ҳәа, ус еиԥш иҟоу аусурақәагьы ыҟоуп ҳәа анырҳәало ҳаҳауеит. Абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәа зыхҟьо еиҳараӡак абри зеиҭашьақәыргылара иалагахьоу, аха нас аамҭала иаанкылоу аусурақәа. Уажә Гәдоуҭа араион аганахьала иаҳҳәозар, аԥахьа аӡбахә сҳәеит, абри ақыҭақәа рҿы иалаганы иаангыланы иҟоу убарҭ аӡымҩангақәақәа роуп, аха зны-зынла изаҳӡои Урыстәылатәи аганеи ҳареи абри апроектқәа рганахьала ҳанеиқәымшәо ыҟоуп, насгьы Гәдоуҭа араион аҟьаҟьара ҳақәтәаӡам, аҟәаԥа-ҿаԥара апроектқәа даара ицәгьоуп. Убра еиҵахарақәак ҟамлозар, егьыс араионаҿ ицо аинвестпрограмма иаҵанакуа аусқәа рызегь макьана апланла иааиуеит, еиҵахара ыҟаӡамкәа. Абри аусурҭа ҭыԥла ауааԥсыра реиқәыршәара аӡбахә анаҳҳәа, абра иазгәашәҭар сҭахуп, иахьынӡасаҳауа сара, иҟоуп аинициатива зхахьы изго аҿарацәа рхатә гәаԥхарала еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа анымҩаԥырго, иара ақалақь аҿоума, араион аҿоума, аха убри аан, аиашаз, аусурҭа ҭыԥла реиқәыршәара иахьатәи аамҭазы ҳҿар уи проблема дуӡӡоуп, хаҭала шәара шәраион аҿгьы. Еиҳараӡак абри апроблема аӡбашьас иашәҭома, мамзаргьы шәаԥхьаҟатәи планқәас ишәымоу ҳәа џьара акы ыҟоума абри атема аганахьала? Абри аҿар аусура реиқәыршәара, уигьы ганрацәала иҟоуп. Иҟоуп, иарбан занааҭу ирымоу зеиԥшроу еиԥш иаҳҳәап, иҟоуп аҿарацәа, арҵаҩцәа. Арҵаҩцәа бзиақәа еснагь, нас, уи ақыҭаҿгьы иаҭахуп, араион аҿгьы иаҭахуп, ақалақь аҿгьы иаҭахуп. Егьыс абиуџьет аганахьалагьы, нас, иара ҳәаақәак амоуп, иара рызегьы рзыҳәан аҭыԥ ҟазшьа амаӡам. Егьыс аусурҭа ҭыԥи аекономикеи еидҳәалоуп. Аекономика иазҳацыԥхьаӡа аусурҭа ҭыԥқәагьы иацлоит. Џьара раионк амацара аекономикак иаразнак ишьҭыхны убра аусурақәа рҭыԥқәа рацәаны аҟаҵара иуадаҩуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абри рызегь комплексла еицызароуп. Аҳәынҭқарра ԥхьаҟа ицацыԥхьаӡа иацлоит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа, азанааҭқәа еиҵыҵуеит, убасҟаноуп ирацәаҩны нас ианаатәо. Иахьа иҟоуп аҿарацәа, егьмаҷӡам, аҵара бзиақәагьы ирылганы иҟоу, аусурҭада иҟоу, аха иахьатәи аҭагылазаашьа абас иҟоуп. Ҭабуп идуӡӡаны. Коллеги, есть вопросы? Нас ҳапресс-конференциа хыркәшо акызаҵәык сазҵаарц сҭахуп. Гәдоуҭа араион есымшагьы абри аспорт аганахьала зыхьӡ ҭырго раионуп. Усынтәатәи ашықәс иалагӡаны ирацәазма алҵшәақәа абри аспорт аганахьала? Аспорт аганахьала иҭабуп, ирацәан, зегь реиҳа узеигәырӷьаша, абри аспортшколаҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа ирацәаҩны, нас Урыстәылагьы, Урыстәылаҟа ииасны уагьы зхы аазырԥшуа рацәаны иҟоуп. Нас имаҷымкәа атурнирқәа мҩаԥысуеит иара Гәдоуҭа ақалақь аҿы, уи Нхыҵ Кавказынтә, Аладатәи Урыстәылантәи ирацәаҩны иаҳзаауеит аспортсменцәа. Уа рҽаладырхәуеит, уи Гәдоуҭа араион амацара акәым, Тҟәарчалынтә, Галынтә еиуеиԥшым аспортсменцәа. Даараӡа ибзианы рхы аадырԥшуеит, насгьы аспортшкола аҿынтә нҭыҵ имҩаԥысуа аспорт еиндаҭларақәа рҿгьы Гәдоуҭа араион аспортсменцәа еснагь иалахәуп. Иара убас аспорт аганахьала уҳәозар, ашьапылампылтә команда ҳамоуп, уи акы Гәдоуҭа Риҵа футболтә команда, егьи Афонтәи. Уигьы нас ҩ-командак рныҟәгара цәгьагәышьоуп абиуџьет азыҳәан, аха ибзианы ампыл иасуеит, аԥхьахәқәа ргоит, иаадырԥшуеит рбаҩҟазара, убри азыҳәан нас убригьы ацхыраара ахылаԥшра аҭо ҳаауеит. Аинвестпрограмма ала ҳалагеит, аинвестпрограммала ихҳаркәшап. 2018 шықәса ирылагӡаны иҟаҵаз аусқәа лабҿаба иаҳбарҭоуп, 2019 шықәса зызкхои? Хаҭала, насгьы ашықәс ҿыц ҳҭалоит, иарбан планқәа ишәымоу араион аҿы? 2019 шықәса аинвестпрограммала ихыркәшахоит ахәыҷбаҳча «Афон» изҿу, ихыркәшахоит Гәдоуҭатәи ашкол, ихыркәшахоит Лыхнытәи ашкол, ихыркәшахоит Дәрыԥшьынтә иаауа аӡымҩангага ақалақь аҿынӡа иаауа, ихыркәшахоит актәи аетап аканализациагьы ҳаҿуп, нас Гәдоуҭа араион аканализациа зынӡа аус уӡомызт. Убарҭ ҳазлагақәаз зегьы инвестпрограмма аганахьала рызегьы хыркәшахоит 19-тәи ашықәс азы. Егьыс араион иамоу абиуџьет аҳәаақәа ирҭагӡаны планқәас акыр шәымоума? Аҳәаақәа ирҭагӡаны убас ҳгәы иҭоуп, ҳақәгәыӷуеит, уи зегьы нас аԥсшьаҩцәа ирыдҳәалоуп, аԥахьа ишаҳҳәаз еиԥш, аԥсшьаҩцәа иаҳзаар, иҵегь ҳбиуџьет иацлар, араион ианыԥшратә иҟалоит. Аусқәа рацәаӡаны иҟоуп Гәдоуҭа ақалақь, араион аҿгьы. Иахьа аӡәы игәы иаанагоит абри миллиардк рыла Гәдоуҭа рызегьы еиқәшәа иҟаҵахоит ҳәа. Миллиард ԥара дууп, ҳарҭ иҳамаӡам уи аҩыза аԥара, аха миллиардк ала Гәдоуҭа араион иазхоу узыҟаҵаӡом. Избан акәзар, ақыҭақәа иҟоуп, ақыҭақәа акаҭран зынӡа иара асовет рмчра аныҟазгьы иахықәым ыҟоуп. Изхысҳәаауа, миллиардк, 2 миллиардк, 3 миллиардк ҳара иҳазхаӡом. Ҳазхом. Еилкаауп. Ҭабуп идуӡӡаны, ҭабуп, сколлегацәа, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, иахьатәи апресс-конференциа абри ала ихыркәшоуп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз зегьы, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа. Абзиараз.